hu li cas? Lub no ne? Hu xav tau npaum li. Lub no ne? Lub no a ngum no mas. Ha? Lub no hu cas? Lub no ne? Lub no ne? Lub no a ngum no mas. Hais tiag kom laib. Lub no hu cas? Lub no ne? Maj ciab. Lub no ne? Lub no xav tau npaum li ntag. Lub no ne? A ngum no mas. Lub no hu cas? Rov qab hais dua zaug ntxiv ho. A nyuam no. Lub no ne? Los lub no ne? Ntag, lub no ne? Yog tuaj tsawg zaug na. A ngum no mas. A ngum no mas. Hais tiag, hais tiag, hais tiag kom laib. Puas nco qab? Hu cas? Los lub no ne? Lub no ne? Lub no ne? A ngum no mas. Coj ntsoov hais tiag, hais tiag, hais tiag, hais tiag kom laib kiag tib no na. Hais mas. A ngum no mas. A ngum no mas. Hais kom laib lub no tso mas, a ngum no mas. Koj yuav tsum twv kom laib ho. Lub no hu, koj tias a ngum no mas. Lub no hu cas no? Ntsia no mas, ntsia no thiaj laib. Los, lub no na ha. Twv ntawm dab laug tso, lub no hu cas? Tsuas koj twv thwj lub no ces wb rov qab pais yuav kiag peb lub los ntxiv lawm, hu cas? A ngum no mas. Hais dua, hais dua, hais dua, hais dua kom laib. Hais tiag, hais tiag kom laib, hais tiag. Lub no hu cas? Lub no ne? Lub no ne? Lub no ne? Lub no nyuaj nyuaj los? Los ab kwv. Lub no nyuaj nyuaj los? Hais dua a ngum no mas. A ngum no. Hais tiag, hais tiag kom laib no. Los lub no hu cas no? Lub no ne? Maj ciab. Lub no ne? Lub no ne? Hais tiag, hais tiag kom laib. Koj niam dab nus muab na. Lub no ne? Yog lawm, lub no ne? Lub no ne? Lub no ne? Ntuj, tsawg lawm los yeej tsis laib no. Lub no ne? Lub no nws maj kiab ntag. Yog ntag. Yog. Lub no ne? Lub twg maj kiab? Lub no xav tau npaum li no maj kiab no. Lub no ne? A ngum no mas. Koj twv kom laib tso mas thiaj pais yuav. Lub no hu cas? Lub no ne? Lub no ne? Lub no ne? A ngum no mas. Hais mas. A ngum no mas. Hais mas, a ngum no mas. Hais kiag mas. Lub hwj, kuv lub hwj rau dej haus xwb os. Hnub koj mus tsev kuv muab lub no koj nqa mus rau dej koj haus. Na, tsuag tsuag twv, lawv twv no tsuag. A ngum no mas. Nco ntsoov hais tiag hais tiag hais tiag hais tiag kom laib kiag. Hu cas? Hais tiag. Hais ho. Lub no hu cas? Lub no ne? Maj ciab no, lub no ne? Yog, ces tsis laib noj tiag lauj yom? Tsis laib haus kav liam yom? Es koj twb twv tsis laib lub no. Lub no ne? Twv tiag twv tiag twv tiag twv tiag, twv tiag twv tiag twv tiag twv tiag kom tau koj muab ntaus nyuam quaj na ho, nyuam quaj koj lav koj ev lawm. Koj muab ntaus nyuam quaj nws tawg nws lub plab to ces nws niam tuaj muab wb caum ntaus. Nws niam twb tus pas tas wb mus yuav cov no, nws niam twb muab lawv muag wb los koj muab ntaus quaj ces nws niam tuaj muab wb caum ntaus na ho. Puas ntshai? Los koj puas ntshai? Pais wb mus da dej yom? Da dej tom qhov nab xab tod. Es lawv yim tod lawv yim tshaj. Pais wb mus da dej ab kwm pais. Pais nrog dab nuj wb mus da dej ib pliag koj phaub sawv koj phaub koj me mas tuaj da pais. Kam kiag mas, ab kam kiag mas, kam, kam xwb ntag tsis kam tsis tau li ntag, kam xub xub li ntag. Nim yam zam niag no yuav muab tig ua suab kwv txhiaj, ho hais tso rau saum huab los saum cua nrog huab tuam nrog cua ya seb puas tshwm li, ho plaws rau nej sab xyoo no peb xeeb khuam yuav noj ci pas tsiab 30 rau lub kaum, ho ib hlis ntuj no nqis txog ntua nrab seb tsoom me phooj ywg Hmoob zoo cov phooj, ho xav li nej leej twg puas ntau siab nto ntug los poob kom txog ntua rau peb ce ntuj, ho los nyob hauv peb lub nroog Phoo Xas Vas no ces ho coj ho sib noog moo ntsoov es seb nej los txog ntua puas nce hlo xeeb khuam, ho teb los saib kuv peb tau zaum ua ke hais lus tuam nqi sib tham mog. Nim yam zam niag no yuav muab tig li, ho plho ua suab kwv chab es hais tso rau saum huab tuam saum cua es seb cua huab tuam ho puas ntaus nrov doog deb os tsoom me phooj ywg Hmoob nyob txawv chaw tuam nqis txawv teb peb lub me pas, ho tsiab 30 xyoo no xeeb khuam ces nim los yuav txog rau lub 11 hlis ntuj hnub tim 20, ho rau es seb nej leej twg xyoo no yuav nto ntug ntau siab zos los txog peb teb es tsis xyeem, Ho peb cov niag Hmoob xeev Khuam los nyob txom niag kev deb, ces ho los ua ke tuam, ho lawm sib ntsib rau pem peb, puas los zaum ntua rau peb vam txog ntua peb tsev los no ib pluag mov tuam, ho koom ua ib ke nim ntau pw npuas ntxhias los tib ua txheeb ze yog Hmoob tsoom me phooj ywg kev deb os. Nim yog ntu tsoom me phooj ywg Hmoob, peb tsoom me phooj ho ywg cov tub ntxhais hluas Hmoob xeev Khuam ces nim zoo nkaus txhua tus zoo nraug txhua pab, yog leej twg tsis tau muaj ho txiv es yog tus twg tsis tau muaj nyab no los xyoo no es ho los txog ntua peb ces ntu ho ces noog ntsoov num ntshai Hmoob xeev Yam Ncuab es seb nej puas nce hlo rau xeev Khuam es kuv mam ho ntaus ntes loo coj nej kev peb mus nrhiav hluas nkauj tsheej pawg hluas nraug tsheej cov los tham kom tsim nyog txom ho niag me kev deb deb ib leeg ib rooj ntuj ib tug ib qho es ib xyoo ntuj zeeg ntev ntev mam li rov los txog los tim peb sab Nplog no mog. Nim yog tsoom me phooj ho ywg Hmoob nyob rau txom niag kev dab xyoo no es yog nej leej twg tsis tau muaj ho nyab es tus twg tsis tau muaj rooj los ho ntaus siab nto ntug los kom txog rau peb ces ntuj poob rau peb sab nroog es nim los ntaus npuas ho pw ntxhias ua phooj ua ywg zoo es yog nej los txog ntua ces kuv mam ntaus kev ua ntej coj nej peb mus nrhiav tsoom ho me ntxhais hluas tham los cov me tub hluas tawv es seb xyoo no kuv cov me phooj ywg nyob rau niam mab dawb puas tau tas tus zoo pom ho los tus zoo txiv coj los tuav tes rawv es seb pom muaj tag lub suab luag npaum li ntuj nrov doog daws ces nim ho zoo lub me lam xeeb ua luam no tsis txhob xaus es xyoo no yog nej tsoom tub ntxhais nkaus ho Hmoob Meskas leej twg los txog tsis muaj tab muaj zag muaj tub muaj rooj ces kuv mam ho ua tiag nrog nej mus nrhiav kiag kom tau ces nim zoo lub me siab ua luam li no rau ci pam tsiab peb caug mog Hmoob os. Yog es thov txim no ntau, niag muaj muaj hauj lwm thiab ces tuaj hais me me ais no pub nej mloog xwb txhob xav li cas na.